Terus diam toh, jangan marah toh. Diam. Diam. Kok sakit matanya lo, diam. Kono lho. Ganggu masir sawe kono lho. Toh, diam toh. Lah terus kira mau apa? Mau jalan-jalan? Jalan-jalan nang ndi ning selokan gelem. Mau muter-muter? Jalan-jalan nang got gelem. Diam dulu. Diam. Senyum sik. Diam. Diam sik, senyum sik. Diam. Guyu sik. Senyum sik.